Кӑҫал республикӑра 11-мӗш класран 6 000 ытла, 9-мӗшӗнчен 12 000 ытла ача вӗренсе тухмалла. Патшалӑхӑн тӗп тата пӗрлехи тӗрӗслевне тытакансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтнине Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинче пӗлтерчӗҫ. Паянхи кун 9-мӗш класра вӗренсе пӗтерекен ачасен валли ытла пысӑк улшӑнусем ҫук. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла ӗнтӗ, вӑл пӗртен пӗр ҫавӑн пек пысӑк улшӑну вырӑс чӗлхипе собеседовани пулса иртет. Ҫак собеседовани ирттернӗ вӑхӑтра ачасемпе калаҫса вӗсен шухӑшӗсене пӗлмелле. Собеседовани февраль уйӑхӗнче пӗрремӗш этапӗ пулать. Ҫак февраль уйӑхӗнче ачасем собеседованине тухаймасассӑн вӗсем ытти уйӑхра тухма пултараҫҫӗ. Калаҫу мелӗпе паллашни экзамена кӗме пулӑшакан тапхӑр пулать. Зачет илме 19 балран 10 балл пуҫтармалла. Сусӑр ачасен 7-рен кая мар. 11-мӗш класс пӗтерекенсене те ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Кунта математика предмечӗпе улшӑну пулать. Пирӗн 11-мӗш класра вӗренсе тухакан ачасем малтан база тата профиль предмечӗсене сдать тунӑ математикӑпа. Кӑҫал ӗнтӗ вӗренсе тухакансем математика профиль или математика база суйласа илмелле. Ҫак ҫӗнӗ япала, урӑх ҫавӑн пек пысӑк ҫӗнӗ япаласем пулмасть ӗнтӗ. Шкултан вӗренсе тухакансем ытти ҫулсенче акӑлчан, нимӗҫ, испан, француз чӗлхипе пӗлӗвне тӗрӗсленӗ пулсан, кӑҫал китай чӗлхипе те экзамен тытма пултараҫҫӗ. Экзаменсен тапхӑрӗнче аслисем ачисенчен те ытларах пӑлханаҫҫӗ. Ку чылай чухне чӑрмантарать те. Ытларах ашшӗ-амӑшӗ питӗ пӑшӑрханать. Вӗсем хӑйсен ачисем лайӑх предметсене лайӑх пӗлмеҫҫӗ пуль тесе вӗсене тӗрлӗ репетиторсемпе заниматься тума хушаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ мӗн тесе каласшӑн, ачасем шкулта лайӑх вӗренеҫ пулсассӑн, учительсем, вӗрентекенсем каланине итлеҫҫӗ пулсассӑн, элективсенче вӗренеҫҫӗ пулсассӑн, репетиторсене укҫа тӳлесе, ытларах, нумайрах укҫа тӳлесе вӗренсе ачасем тата ытларах лайӑхрах экзамен парас тесе эп каласшӑн мар. Ашшӗ-амӑшӗн пӑшӑрханмалла мар, ачасене шкулта экзамен лайӑх сдавать тумашкӑн пӗтӗм услови туса панӑ.